Salut deoc'h tudoù ha deuet mat e Tuto Breizh. Neuze amañ on e Breizh e-pad an hañv, petra c'hallfen ober? Ba evel-just, mont d'ur festival. Let them lions roar among the candy town. N'ouzon ket pet festival a zo e Breizh, met ur bern zo memestra tost marteze unan evit pep kêriadenn. Ha bez eus reoù a sav ar vrasat, hag a-wechoù ez eus 60 000 a dud, evel amañ e Binig. Sur eo, choaz a oa, met dibabet 'm eus dont amañ e festival Folk Blues eus Binig rak ar pezh a blij din eo ar sonerezh rock. N'eus ket bet chañs, brav a-walc'h eo bet an hañv betek-henn, met just hirio evel-just e ra glav. Chom a ran en t-shirt memestra, rak an t-shirt-se a zo pouezus-tre da vezañ lakaet hirio. C'hoant 'm eus reiñ enor da Ronan Soubigou ha d'ar sonerezh a vefe selaouet gantañ rock punk hag evit ma c'helenner brezhoneg muiañ-karet. Trugarez Ronan. Unan eus an traoù dreist eus ar festival-mañ a eo digoust, digoust penn-da-benn. Neuze, ret eo lakaat un tamm arc'hant, neuze, ret e vo gant ur banne bier, ur banne koref. Salut, ur banne koref mo, mar plij. Yeah. Merci dit. Merci bras. Ha yer mat? Bon, ar gudenn er festivaloù, evet vez bier, evet vez bier, ha goude, ba, ret eo mont d'ar priveioù, ha d'ar priveioù, hag a-wechoù ez eus lost, met amañ e memestra propr a-walc'h. Bon, setu, kavet 'm eus ur brezhonegerez. Goût a raen e vefe unan bennak. Ar wech kentañ dit eo dont d'ar festival? Gwech kentañ din dont amañ. Ha perak neuze? Ba, peogwir eo meus mignoned hag a teue, ouzhpenn e digouezh, dreist eo ar fest. Ya, so dout gant sonerezh rock un tamm pe... Ba ya. Ya, memes tra. Rock, blues. Sympa eo, ouzhpenn ba, zo ur bern tud sympa benn ar fin. Ya. Meus soñjet un dra digousk marteze e vije un tamm diaes benn ar fin. Tout an dud laouen, sympa. Ya, kalzik a dud hag tud a bep sort ouzhpenn. Ya, tud a bep sort. Mais bon, penn ar penn kentañ eo c'hoazh ma o kregiñ un tamm, met gwelet vo marteze goude-se e vo folloc'h an aergelc'h. Ya, mechañs. Ar Binig Folk Blues a zo bremañ pevarzek festival amañ e Binig. Pevarzek, ya memestra. Hag neuze, ba, just a-walc'h, petra a dalv ar festival-mañ evit Binig? Ba ya, eo un dra hag a zo komañset bihan hag a oa 5 000 dud bennak evit komañs. Hag a bremañ eo erruet kichen hanter, etre 50 ha tri ha 30. N'eo ket va muzik, met 'm eus gwelet traoù hag a oa ya, iskis bennak ivez. Ba tud eus an Australie, tud eus forzh peseurt bro hag a deu amañ. Hag an tud-se a zo chom hag a zo e kousket e ti an tud forzh peseurt si. E va zi zo tud ivez. Setu eo mat, voilà. Evit an dud hag a zo Et commerçant dans tout an eo en dravad evit ar vro. Ah bah sur ya, en tri devez e vegred marteze. Ah ya, zo minik zo gervian. Ne tout an dud a zo laouen gant ar festival, men ar fin, setu. Eus ket problem gant an drare, ne glevant ket atao, hein. Après vo, mais totalement mineur, c'est ket bet, quoi. I thought I'd find a shelter in you, our perfect sky. Doors open, doors close, in my heart again. Wonder how long it'll take till I kill the pain. Your walls between us. Neuze Katell Lardin, ar wech kentañ dit dont amañ? Non, an tre devez evidon. Ha neuze penaos festival Vinik Lardin? Bah dreist, tu te sens pas, concert chou juste, je devais bebloa concert jouneve, des dene dont bebloa da zon endro da zizoulei bah tu neve. Hag an drase, ie gant un dremwell war an od, gant ar mou... Ah bah c'est zo dreist, hein. On pas d'an aberdit ce monde da gouranka, pas d'an od... Ah ya, bet out bet hirio din d'an ar glor. Non ket vit poil, mais marteze ez in, ma zetom an amzer war c'hoazh a disul, marteze ez in da gouranka. Bah merci bras dit. Bah kude vit. Kement a dud a zo tud a bep seurt hag ar sonerez a zo dreist, an ergar a zo dispar, an dud zo sympa tout. Oh là là, dreist eo a dom. Bon, ken ar ar festival e pa daou zevez ouzhpenn, me a war evidon, ne c'hallan ket chom, hag evidon me an drase a zo ur henavo davat, rak goude c'hwec'h bloaz e Breizh hag daou o zisolei evit an tutoioù, amañ mont a ran kuit. Neuze kenavo evit gwid ar wech-mañ. Allez, ken ar hentañ.